Mida teha, kui väike laps jääb kodus haigeks, aga on nädalavahetus, perearsti kätte ei saa, kuid lapsel juba tõuseb kõrge palavik? Kas minna EMO-sse, kutsuda kiirabi või oodata ära esmaspäev? Tallinnas hakkab taas ringi purema selline laste kiirabiauto, mis on just spetsiaalselt selliste puhkude puhul lahenduseks. September on alanud, gripihooaeg on tulemas ning tänasest õhtust on laste koduarstibrigaad valmis taas koduvisiite tegema. Arstiga väikeautot on edaspidi võimalik koju kutsuda Tallinna piires kõigil nädalavahetustel, mil perearstid ei tööta, kuni 12-aastastele haigestunud lastele. Mis me oleme ise, kes me seda teeme lastearstidena missiooni leidnud, on see, et me tõesti läheme nende vanemate juurde, läheme koju, nõustame, mis on esimene asi, mis on ainukene põhiline asi, mida tegelikult on vaja. Mis too siis rohtu anda, mida teha, et jah, olete siia nii õigesti teinud veel, vaat nüüd võiks seda juurde panna, inhalatsiooniaparaat on kodus olemas, kasutage seda ka. Ja see nõu andmine ja ülevaatamine, et seda ikkagi telefoni teel nii hästi ei saanud, et selleks on vaja see laps meedikult siis ülevaatata. Pediaatritena me kunagi ei nõusta telefoni teel. Lapse seisundit näeb siis, kui lapse kõrval olla. Erinevalt tavalisest kiirabibrigaadist kuulub koduarstibrigaadi lastearst või üldarst, kel on ka võimekus lapsele vajadusel retsepti välja kirjutada. Samal ajal jääb sedasi kiirabile rohkem ressurssi tegeleda vältimatut abi vajavate patsientidega. Eriti sellise nakkushaiguse tippajal, kui sellised lastekutsed on päris palju, siis kiirabiressurss on ikkagi ühel väljakutsel cirka tund aega. See tähendab seda, et selles ajavahemikus, selles samas piirkonnas kiirabi ei ole kättesaadav kõikide muude väljakutsete jaoks ja raskete väljakutsete jaoks seal hulgas. Nüüd igal juhul selline koduarstibrigaad just selliste madala prioriteetsusega väljakutsete teenindamiseks on erakordselt hea. Möödunud hooajal tegi koduarstibrigaad üle 500 koduvisiidi. Kõige rohkem oli patsientide hulgas ägedate külmetushaigustega kuni 3-aastaseid väikelapsi. Tegelikult ei saa öelda, et need on väga rasked patsiendid, kes meil kodus on seal, sellepärast, et hospitaliseeritute protsent on suhteliselt madal. Tähendab, saadakse osutada abi koha peal ja see ongi kõige tähtsam. Koduarstibrigaadi saab koju kutsuda reedest pühapäevani alates kella 12. Päeval kuni 8. Õhtul numbril 697-1145. Kõnedele vastab Tallinna kiirabi dispetšer, kes hindab ka, kas lapse tervislik seisund nõuab kohest kiirabi või pediaatriga koduarsti visiiti. Kooliaasta algusega seoses kutsub Tallinna linnatransport koolilapsi kasutama Tallinnas sõitvaid koolibusse. Laste liiklemise ohutumaks muutmises mängivad rolli nii laste enda teadmised, kuidas liikluses käituma peaks, kui ka nende koolitee planeerimine ohutuse vaatenurgast. See on kindlasti selleks, et linna lähiümbruse lapsed, kes paljud käivad siin Tallinna linna koolides, et neil oleks siis mugav liikuda oma kodukohas siis linnakooli. Ja see kindlasti siis ka vähendab seda, et lapsevanem võib-olla spetsiaalselt sõidaks selle pärast last linna tooma. Liiklustihedus kindlasti väheneb sellega. Tallinnas sõidab 3 koolibussi. Üks tuleb Viimsi keskusest, teine Tamneemelt ja kolmas Tiskrest. Kõik bussid sõidavad Vabaduse platsilt läbi ja lõpetavad Balti jaamas. Koolibusside graafikud on seatud nii, et hommikul 20:08 oleks lapsed Balti jaamas. Kuigi koolibuss alustas sõitmist 1. Septembril, jagub bussijuht Aavo Laanemaal juba praegu laste iseloomustamiseks vaid kiidusõnu. Väga viisakad, tervitavad, midagi maha ei viska, vaiksed, isegi natuke liiga vaiksed vist. Igal aastal kasvab koos kooli algusega liikluses osalejate arv mitmekordseks. See toob endaga kaasa võimalikud ohuolukorrad. Koolilapsed kipuvad olema veidi hajameelsed. Ka bussi unustatakse asju, mille omaniku on raske leida. Päris palju asju unustatakse, kaotatakse. Need korjatakse asjad kõik kokku. Ja siin kohal võib-olla ka lastevanematele palve, et kui võimalik või saab panna, siis kirjutada ka lapsele nimele lisaks kuskile sisse ka kontaktnumber. Ehk et meil oleks lihtsam tuvastada, kelle kott see on ja või kott või mingi telefon ja saame see need kiiresti tagastada. Küll kui kellegil on kadunud ja laps võib isegi ei tea, kuhu ta unustas või jättis, siis teeltega kodulehel on kohe üleservas olemas telefoninumber ja võimalik ka täita siis ankeet pärikuga, kas on meie kätte äkki sattunud see. Koolibussid on mõeldud Tallinnas alg, põhikooli ning gümnaasiumi õpilastele. Teised ühistranspordi kasutajad koolibussi kasutada ei saa. Koolibussi kasutamine on õpilastele tasuta. Selleks peab juhile bussi sisenemisel õpilaspiletit näitama.
Tallinna Linnateatri ümberehitus on ehitushindade kallinemise tõttu läinud 4 miljonit eurot kallimaks. Linnateater alustab uues majas 2 aasta pärast, aga maja tuleb üle anda palju varem. Renoveerimistööd algasid aastal 2021. Mis seisus on hetkel ehitustööd? Eks see kogu elu ja maailm meie ümber ei ole kindlasti seda protsessi lihtsaks teinud, aga praegu kõik osapooli ainult sügav kummardus müts maha, et kõik pingutavad, nii et praegu on küll igas julge ja hea tunne, et see asi saab ikka ilusti valmis. Mida põnevat on siiani maapõuest välja tulnud? Selles mõttes on tulnud väga palju väga väärtuslikke detaile välja, mis siis räägivad keskaja kohta rohkem, aga midagi sellist suurt rahapadasit ei ole tulnud. Pigem on tulnud välja asju, mis jäävad siia samma, ehk siis meie imepärases kostüümilaos on üks kaev, mis on väga vana ja väärikalt seal ka kostüümide vahel saab siis inimestele näidatud. Arendus toob teatrile juurde 620 kohta. Näiteks ehitatakse välja Laia ja Aida tänava vaheline kvartal koos Põrgulava laiendusega. Teatrile rajatakse 2 uut hoonet ning värskendatakse olemasolevaid. Ma arvan, et Linnateatris saab olema jätkuvalt üks Eesti parimaid teatreid. Ja rääkida nüüd sellest hoonestusest, siis Linnateatri nii-öelda kinnisvara maht või ruutmeetraasi maht kasvab circa 11 000 ruutmeetri peale, et see saab olema üks väga suur teatrikompleks. Ma kuulsin, et tegelikult plaan ongi teatril 5 saalis korraga siis etendusi anda. No, ei tea, kas see päris nüüd reaalsuseks saab, aga noh, see on olnud üks selline mõte, mille poole püüelda. Ja, et see on muidugi väga suur väljakutse ühele teatrile. Hiljutised uudised Kakumäe poolsaare põhjatipu panga lagunemisest mereuhte tagajärjel on ehmatanud paljusid panga läheduses elavaid inimesi. Tänaseks on lagunemine seal nii kiire, et pank laguneb kiirusega meeter aastas. Mõnda rannaosa ei saa kaitsta. Läänemeri on noor meri. Randade omadus on see, et rannajoon muutub järjest sirgemaks. Väljulatuvad nukid, nagu Kakumäe poolsaar, lained, nühivad need tasapisi ära, sinna ei ole mitte midagi parata ja aita ka kogu ranna betoneerimine. Randade muutused on tingitud veetaseme kõrgusest, sellest, mis suunas tulevad laine ja tormid ning kui tugevad need on. Samuti kui pikalt vesi kõrge on ja kust selle ajal lained tulevad. Kuid suur mõju on ka keskkonna reostusel ja muul inimtegevusel. Ja väga sageli on niimoodi, et inimesel on kombeks võtta kätte ja teha midagi, saamata väga täpselt aru, mida see endaga kaasa toob. Ja randade puhul on see eriti ilmekas, et on nad siis näiteks mõne kaldakindlustuse rajamine, mõne muuli, uue muuli rajamine. Ühes kohas selle tegevuse tegemine ilmtingimata toob kaasa muutusi samal rannal, aga pisut eemal. Ka kliima muutub ajas ja mõjutab rannapiiri. Umbes 60 aastat pole meil olnud tugevaid idatorme, mis tulid tagasi 2011. ja 12. aasta talvel. Sellega seonduvalt on natuke vähemaks jäänud loodetorme. Loodetormid on need, mis rüüstavad piirite randa nagu saekaater palki ja viivad liiva ranna põhjaosast ära ja puistavad selle laiali mööda mere põhja. Neid torme on järsku viimase 10 aasta sees palju vähem. Nii et loodus on meie, eriti Tallinna lahe randade suhtes olnud väga armulik viimased 10 aastat. Soomere sõnul kaitseb randu ja selle äärset metsa ning maad, rannaliiv ja klibu, mis on kõige efektiivsem viis tugevate lainete vastu ning ta soovitab seda rannakaitseks ka mujal kasutada. Rannahooaeg on lõppenud ja G4S enam supelrandu ei valva. Täna tehti kokkuvõtted lõppenud hooajast. Tänavusel hooajal avati Eestis esmakordselt invarannad Pirital ja Pikakaril. Suvel sai nendes randades ujumiseks kasutada spetsiaalseid ratastoole. Seegi suvi möödus randades uppumisteta. See oli arukordselt soe suvi. Pikk suvi, mis algas juuni esimesel päeval ja lõppes praktiliselt augusti viimase pühapäevaga, et see on minu arvates üks kõige suurem sündmus läbi viimaste 10 aastat. Kokku lahendasid G4S rannavalvurid 3 kuu jooksul 8418 avaliku korra rikkumist. Kõige enam tuli rannavalvuritel rindapista joobes isikutega 948 korral ja loomadega randa tulnud külastajatega 2047 korral. Eks see on iga aasta sama, on klaastaara, on koerad, on alkoholijoobes külastajad, et see on iga aasta
niisugune läbiv joon, millega rannas inimesi näeme. Ka Mupole möödus suvi rahulikult. Randades oli küll seda küll teist, aga ühtki randa negatiivselt esile tõsta munitsipaalpolitsei ameti juhataja asetäitja Jaanek Lass ei tahtnud. Et aastate jooksul on meie randade olukord on väga heaks läinud. Külastajad on distsiplineeritud ja päästjad oskavad ka nende probleemsete külastajatega hästi ümber käia, et nii-öelda veest päästmist ei tule, et kogu päästetöö käib rannas ära. Mis nagu tooni annab, on võib-olla see, et külastajad ei vaata oma võsukeste järele. Rannahooajal andsid G4S rannavalvurid esmaabi 435 korral. G4S valvurid tegid oma tööd suure pühendumusega, mille eest neid täna rannahooajal lõppemisel ka tunnustati.